agus leis sin síosach dá crochúr. Tá sé mar priviléad a bheith seo naca leis na léachar seo fechar seo Honeysuckle agus an cuma airthaí go bhfuilú hí bheith rásaíocht a rís fechar hí. Capal nach bhfuil tar éis rás a chailún fós agus sé fechar cóach líos a háisí agus le cúnú dé cíimí í I baile fúnse chuna séúr a chréochnú. Sé díreach cóthúnta go Cheltenham agus os a cór an sin fech. Seo é os a cór. Seo é Balko Des Flos, chréochnú sa tarna ád sa Grand National. Ross Muinig hit Rachel Blackmore as Balko Des Flos it Cheltenham in san cross country. Agus déiring go buna get astí nuair déisi timppel tifhirdí agus go bhacaisí Balko Des Flos agus Aidan Coleman ach gan áras bhí an ingel ag Minella Times agus dhéon Rachel an star an éintí dhéon si an gascach ach Ross úntach ó Balko Des Flos. Seo é an leach Minella Times. Mar Minella Indo a tháinig as John Allen a thug an cummórta sin dúing cúpla seach nó hin agus an cuara ceiste bhí faoi Minella Times ná anmeach sé in an den ceirmhíl agus an gástad agus bhí sé in an fuair sé bhí Rachel Blackmore go húntaach sa díolad bhí Lán Brí agus bhí sé rómha agus fuair sé seo é an leach an cornóir an Gold Cup Minella Indo a rís a tháinig as stábla John Allen agus fechar có láidir sa háisí. Fechan ní léon áras faoi cicó má bhí sé déanta dus na cléocha móra agus an cornóir bútaige. Agus seo hí put the kettle on fechar hí. Ní higann si cén fá nach bhfuil sé rásaíocht Tá bertaí chun í a chamad ciún. Is braléhí Cheltenham agus braléhí trámhór. Chun airceal bútaí freisin agus dhéon daoine dearú deirthaí ach airceal agus an Queen Mother Champion Chase ar a bharicíní. Ní bheith sí sásta dul amháin inniuh ní léon áras faoi sin fechar hí. Nach úntaach an rudaí an cúig capal seo a dhéiscint an seo a drámhór. Fair play de Henry de Bromhead iad a thuairt.